las cupoles iz molos algavui adventu. Tarkim baksihneak sanalau pastoru pentismets, Kristinus kun ABS programmas. Sada vizi kaktele, kari lantazavallan kanzalizien kulturuin, darahvahan taidehin keskus, vietti oman vuosi päivän. Itchinäinen Suomi sada vuottu. Kui susiedu mua piezielimeä omal vallal, da kui itchinäzyön suondu vaikutti Suomen tuliek elokseh. Kysymyksiä vastuu historian tutki Ilja Salamish, tolkun pagin programmas.